Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya, channel Iwan Alawi ya. Pada saat ini saya akan membahas sedikit tentang cara membetulkan atau membetulkan klakson yang tidak nyala ya. Kebetulan sekali ini motor saya klaksonnya tidak nyala. Ini udah 2 bulan terakhir. Lalu saya melihat di YouTube cara ya untuk mengaktifkan atau membetulkan kembali klakson di motor kita ya. Nah, setelah berhasil nih saya coba untuk mereview ya kepada kalian semua yang mungkin ada kendala dengan klakson di motornya, dan kejadiannya sama seperti saya. Mungkin ini bisa bermanfaat sekali ya. Nah, ini klaksonnya ada di dalam bodi ya. Kita nanti harus membuka dulu bodi ini, lalu kita buka dulu, keluarin klaksonnya ya. Yang penting kita buka dulu aja bodi atau apanya supaya klaksonnya ini bisa kita ambil ya. Kita buka dulu klaksonnya di sini. Nah, ini kita buka dulu soket konektornya ya, karena ini cuma soket aja, kita tinggal cabut aja kayak gini ya, sangat mudah. Kondisinya ini sangat kotor sekali. Nah, mungkin ini yang menyebabkan klakson saya tidak bunyi ya, jadi kotor. Nah, kita akan membersihkannya dulu dengan thinner. Thinner ini murah sekali, kita bisa beli di toko bangunan atau toko-toko atau di bengkel terdekat kita ya. Harganya murah sekali. Atau mungkin bagi kalian yang ingin membeli di e-commerce atau di toko online, ada nih linknya di deskripsi ya, di bawah. Nah, kita bersihkan dulu aja klaksonnya ini dengan thinner ini supaya karat dan kotornya itu mengelupas ya itu. Kalau kurang bisa ditambahkan lagi thinnernya, secukupnya aja ya. Kira-kira kalau udah bersih ya udah, kalau misalnya belum bersih ya tambah lagi. Untuk lebih maksimal lagi bisa pakai lap atau pakai sikat kawat gitu ya, dibersihinnya supaya lebih maksimal lagi. Didiamkan saja beberapa menit aja, atau
tiriskan gitu ya, supaya tinernya sedikit hilang. Nah, kita bersihin, boleh pakai lap juga atau pakai kawat-kawat yang dikit. Nah, selanjutnya, nah ini yang paling penting nih ya, ini adalah kuncinya nih. Jadi ini baut dan mur ini adalah kunci klakson kita. Kita kendorin aja dulu ini, lalu kencengin lagi nanti. Jadi ini untuk setting klaksonnya, bunyinya nanti ya. Sebenarnya sih saya bukan ahlinya, tapi saya ingin mereview aja kepada kalian mungkin yang punya kendala dengan klakson motornya yang tidak bunyi atau bunyinya kecil gitu ya. Nah, ini caranya kayak gini nih. Jadi ada kunci sebenarnya itu untuk setting kekerasan dan kekecilan suara dari klaksonnya itu, yaitu baut yang itu kecil tadi ya. Setelah yakin kita membersihkan klaksonnya ini, boleh kita pasang lagi. Kita cek aja dulu ya. Kita pasang-pasang dahulu, oke? Kita nyalakan dulu ya kontaknya. Nah, di sini udah nyala, langsung kita cek aja apa benar sudah bunyi lagi. Nah, udah bunyi ya, tapi agak kurang gitu suaranya. Boleh disetting ulang lagi, boleh dikendorin atau dikencengin lagi ya yang bautnya tadi kalau suaranya belum maksimal atau belum sesuai yang kita inginkan ya. Ini kita setting lagi aja di sini ya. Dengan apa kali kalau jauhan. Ini mohon maaf sekali lagi, sebenarnya saya bukan ahlinya, tapi saya ingin mereview aja apa yang telah saya alami kemarin. Mungkin aja ini video bermanfaat bagi kalian yang sedang mencari cara membersihkan atau membetulkan klakson yang mati atau yang tidak nyala gitu ya. Jadi kalian jangan buru-buru membeli klakson yang baru ya. Bisa kalian coba cara ini, bersihkan dahulu, mungkin klaksonnya kotor atau gimana, atau settingan yang di bautnya tadi itu kendor atau terlalu kencang, jadi suaranya enggak maksimal ya. Oke, sudah cukup ya. Mungkin ini aja cara untuk membetulkan atau memperbaiki klakson yang mati atau tidak menyala atau klaksonnya kecil suaranya gitu ya. Tapi ini bukan tutorial, tapi hanya mereview saja ya. Ini kejadian yang saya alami kemarin. Saya melihat di tutorial orang lain, saya lupa nama videonya, YouTube apa itu ya, YouTube-nya apa lupa itu. Yang penting mungkin ini sangat bermanfaat bagi kalian yang sedang mencari cara untuk memperbaiki klakson yang suaranya kecil atau yang mati sama sekali ya. Jadi jangan buru-buru untuk membeli klakson yang baru ya.
kencangnya. Ya sudah. Kamar mau habis. Oke, sekian itu saja reviewnya. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa untuk like dan share videonya. Wassalam.